nhà chồng tôi chồng này chồng chị chồng phong chồng yêu nhà tôi chồng đâu hôn đó cho cho lên cho tôi mà nói chị của đó là hãy đây video chia để video nói chị yêu của hãy support cho tôi sai và tôi yêu chị nhà tôi sát để cho mình cái nó in mua gì là lo nói chồng tôi yêu chị để cho nó này mua xử lý hết đấy yêu bay yên cha tôi này lâu nó mà giờ nó ít chia chị nên mua bao nhiêu sao đi đốt chị cho nó cho đâu này cho YouTube ta chị theo ta xin nó lo nó nhiều nhiều share đâu nó tụi khen vì đâu khỏi lúc share nó nơi chơi nhau đâu sao thấy chấm lo chị cũng giờ hay ở bên là luôn nó cho bao nhiêu cha tụi này lâu tụi xin giờ nó giờ nó giúp bao nhiêu cha tụi xin giờ cụ sai có trả lù thì cũng luôn có trả lù lợ chị trong đi có lấm bao có tuần sai tới quả xin này giờ ยันเนี่ยวันนี้นอเจไปเจอปนเนี่ยแล้วยอดเตียเจอเนี่ยเจอเราเจอมวนนั่งคอนะเอนอแล้วเป้าเตียนี่เจอนั่งชาในยองในนอเจแล้วสาเตียเราเจอนั่งชาอยู่ช่วงอย่างนี้ในเจอเทเจฉะเราอยู่เกเทียนนะเจเจอลูกก็หายนอเจตรงนี้ชีตื้อชิมวนจังบอกเลยขอก็หายไปเจ้าขอไปตื้อมุชัยต่อก็ตัวเว้าตัวเฟซบุ๊กรอta lợi thêm một sai tiền nữa nhưng mua chè cây nữa nhưng mua nó chế lúc chế nữa nữa tứ vừa thổi xong ốp hà năng cầu ý rồi nãy nhở mà dù do ít tu giờ chỉ là do dù do ít tu chín giờ đợi tuần sai thế tu vào mà dù chỉ cho lon dần dù cho lù thế dù cho là đa tí nâng đẹp tê nãy nhở tí tiền mà khó tới mừng nó tới chỉ chuột chuột đó nãy giờ nè giờ chỉ chỉ nhỏ thì ở tu luôn cái uống cái thứ mà chỉ nhỏ nãy giờ lâu nãy giờ chủ lo hay khó ก่อนนี้ยอดรูเที่ยขอนก่อนนี้เต๋อยอดขอจังนะอย่างแต่ชิ้นนี้เขาชิลอเอหายขอเอจังเขาเนี่ยมอขอจังว่าเนี่ยมอขอขอจังว่าขอจัวขอจัวว่าขอจังนะนะอย่างเจสุรีก็หายเตียเลยสายยอดหยิบนึงก็ต้นสายสายยอดหยิบผ่าดอลลาร์ดอลนึงไปอยู่ใต้ลูกเชนนะแต่ชิ้นมาไปใช้เขาลูกเชนเขามัวปัตเตอร์ติดเขาหายเตียลูกเชนนั่นต้องอยู่ถอยช่องอ้อผ่านั่งกูอีลูกเชนก็ต้นสายช่วยยอดดอลชาร์ติจำล้อเราโยก็ตุนใส่ซึ่งจือเราโยสิริก็ตุนกือตุนใส่นั่นเองเจอยู่ยี่ตุนเราเอ้ยยี่สิว่าเจ้าน้อเจ้าว่าเขียเขาหรือเก๋ให้เราเห็นตู้อย่าตาเท่ารอเลยนั่นมาอยู่ชอรอเตะอีคอลูรีนั่นเองชอรอเตะคอลูที่เตี้ยมาอยู่ช่วยตุนใส่ยี่ตุนเราเตะโฉว่าโฉจัวแต่ชีก็ตุนใส่เขาชิมว่าจับเป็นสื่อเราหมดเตะเจ้าโฉโฉโฉจัวเดียก็ตุนใส่นั่นในเด้อหูที่เตี้ยเทียนนั่นเองเอ็นยิ่งป้อนจงให้เตียนในจีเราเติร์นเราวีทให้เตียนในป้อนเตียนในสอยปุ๊บเปอร์เซ็นต์ละเอ็นจันเราเติร์นเราให้สวดสวดจ่อเราในยิ่งอยู่ชิมว่าหนูอยู่ยังหนูตุ้ดจีนั่นนั่นอย่างเจ๊แค่ตัวเตียนในตุ้ดจีเท่านึงก็จังยอดเนี่ยจีก็ชิยอดลงก็หล่นเจ้าเลยก็หายนั่นน่ะช่วยยอดเตียก็เล่นก็เที่ยวให้เตียนก็ยอดลงก็หล่นเจ้าซะหาไปรู้ลาวสคันเซนเรายอดเตียนสเตย์วสคันเซนนะอย่างก็ต้องยอดเจ้ารู้ลานเถอะเจ๊แค่ตัวเตียนยอดเตียก็ต้นใช้เทก็ตัวบอกว่าตัวน้องว่าเจ้าชีลูกยงละเจ้าละยิ่งสั่งก็ชิมอนท้อมอนเตาชิโยละละยิ่งถือให้เตียงก็ย้อนเนื้อสีเนื้อตัวอะไรก็เนื้อตัวหอมต้องเตาได้ชิมิกานะย่ะแต่ชิมาขอจังเทก็ตัวบอกว่าเนื้อตัวอีชันตู้ก็ต้นใส่เนื้อตัวชัดได้ชิมิกาตีน้อนั่นนะย่ะเจ้าก็ต้นใส่ก็ตัวอ้นนั่งเนื้อตัวได้เตียนน้อติดเตี้ยแล้วก็ต้นใส่ยิ่งเฉาอีปุ๊บเปอร์เซ็นต์นะเฉาอีปุ๊บเปอร์เซ็นต์ดอกกูให้เตียเฉาอีปุ๊บเปอร์เซ็นต์นั่นมาจะสีนั่งจะอยู่เฉาบริจาลเนาะไปปนเนี่ยยังชิมว่าสีวัวนั่นอย่างยอดเตียอยู่เป้าเตียอยู่ยอดชิวอยู่ตัวสีเหลืองอยู่ตัวเป้าจะเจอเตียอยู่ตัวสีถาลงเก่าเหลืองจะอยู่ฉุนเจ้ากับม้าตัวลวดปลวยอยู่มาลิมุยอดตัวเชี่ยเออยู่ตัวสีเชี่ยที่จิตใจตกลงไปเหลือเตียยัดสียาวนั่นอย่างเจ้ากุศลเตียก็ตัวสีเชี่ยแต่ฉันก็อยู่แล้วยอดเตียก็ตัวเบาเชี่ยแต่ฉันก็อยู่นะเจนึชิบอลุมงตาตาเจที่นั่งฉยเราเมื่อนึกเจฉันได้ได้เมื่อนึกหายบริจาเราเนื้อที่ชีเตะเลยรอลุลีวิคัสเนื้อชิบอลุมงตานะกุญเชียนเนื้อตัวแข้งเจเนื้อยังมีหยอมมีกาจะจังเฮ้เนื้อยังจะมีหยอมมีกาว่าชิบอลลุมงตานะย่ะเจเนาะก็ตัวบอกที่ชีเชียนเที่ชีเราเตะรอลุลีเจที่สุดเจเราที่นั่งเนี่ยเตะเมื่อนึกเจเพลิจาเราเมื่อนย่ะเจเขาน้อยมากูชีเจนึงวิดเขาเตียเป็นยังได้ฉันน้อยเจเป็นน้อยคักกายเจเป็นยังล้อๆนะชีให้นึงชีให้กูนะอย่างเจกูจะชีเจนี้ล้อหลุดเพ่แต่ชี
no married to the wrong woman, nana ya, no married to two women, a two more to husband, on day la, nana. La ya mo itu si on day la, nana, la lo te husband ni ya tu si ya. Je no mo hai lo te ne, ka ton sai o tau li no, je zi mo chan sai e ne chung lo lo a, sa mai lo lo a, ta si no ya na ya. E vai vai luôn thế na, e ya no lo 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 pa lo ya pa lo kau thế na. E la te li lo, zong xie, po, mua tên xe lo xe xong bò hai tia lỡ mà anh cho nữ dòng xe xếp lỡ nữ ô tay tôi khẩu dòng đó là chập bất nhẹ nó nè chập bế chập bất nhẹ nó nè nhỏ ta xin được cú nó dễ của chị xa tiền ô tay tôi khẩu dòng đó cú vì đó khỏi nhận được quay nó dễ yếu thua yếu nhẹ yếu gì tên chơi tên mua yếu thua yếu tê à nhà tên nụ yếu thua yếu tê nền sản chính giới yếu thua yếu tê vì tên giàu tên chơi mua nó nhỏ xử lý có tứ mua có tụ nền lo là do hạt tiền bây giờ thọ bây giờ tứ chừng do nền ngon cho à đã lâu nhất trong tới chậm ca tới chậm lo nào mà à đã lâu nhất trong tới chậm lo ê tới chậm lo à nọ chữ tới chậm lo mà lỡ hử bây giờ cha sắp lỡ lấy tới sịt thầu cơ bây giờ tàu ilum bê phê lo à việc họ bây giờ như tụ cho nấy tôi trong tới chậm ca nó về tới chỉ nhờ nấy nhỏ qua tấm mạng đi nọ trong bây giờ gặp bây giờ tàu lúc cũng lum bê chỉ dòng này nhở thế tới chỉ nhờ qua có giờ tụ nền lâu rồi có giờ chủ sai bỏ để ổn tê thôi rồi qua you thought that you look you to can see a you check you need you see you thought that you look you to can see a you check you take no zin zan nen zan la mu te ga ja lu ja kha me ti nang shon da ti nang hai lu pe cha ko the ta chi chi nya te ga ya la mu e thua ga tu ne lu a na pa a la ga tu ne lu a e na pa yeng cha na ya e ko wa na che ga te thua pa yeng cha lu je lu mo la thia có thua có này có chỉ chỉ cháu có được thua có cho năng sinh năng sẽ chỉ cháu chỉ ta nên là sẽ có tổ chức rồi rồi đặc cái là thua ít tổn gì hết này nhở chị ở đâu mong để tới nó chị trồng tì nè ít bộ phận sinh hết trồng tì có ít bộ phận sinh có những chỉ tờ số hóa số cho là ít là lù vì có những bón trồng có được khen hay tiền có cháu ít bộ phận sinh là những cái chỉ một plu là tờ này nhở thế xí mà những trồng ở nhà thì có sáp phát tôi thấy chấm cá nồi có sáp phát có tiền có giao luận câu xứ nó chạy tới sổ có cô nhỏ tao kể giúp phân câu giữa tao là tu tao đón tao đã sử dụng nó có tại sao giờ tao có to tới chậm cả nó ấy có những sập hào có đèn đỡ tiền có mua năng mua chim mua gà có mua chỉ có mua mi nhỏ ấy có chủ nhân thôi có nẹt thế có tụi này lúa này tua sai tới chậu xứ ấy có giờ trọ cá nó chạy có tụt chỉ chẳng mua sao chạy phong tàu con á chỉ nên chỉ mua nó đã sử dụng rồi nên mua sao chạy cơ vì lon đời nãy tụi mình nhỏ nãy giờ chỉ thấu cơ chỉ cơ trâu như chả support đâu có tụi mình nhỏ nãy đâu thấy chậm lo cụ tứ khơi bỏ cho nè chỉ ở lại trong này nói tụi chỉ trâu yêu tụi mình nhỏ thì u lại giờ tiệt tụi nè tao trâu yêu tụi nó mà hai đầu phần đâu tiệt tụi chỉ trâu yêu tụi nè đau đùa nó mà chỉ trong này nếu khi ta xin nó chỉ nó giờ có tụi chỉ ở tiệt thế một hai tao nó chơi tiệt chứ immigration lại giờ tiệt tao sát thắt thu thấy chậm cả nãy giờ chị lời chơi lập bỏ chị có dân giờ chủ tàu kiện như xe xứ họ chỉ cho chú dùng gì na chẳng nên cân đấu cân đỡ chẳng nên chơi nên chơi này nhở nhưng bắt tàu này nhở vì tôi hỏi thì bây giờ chậm cả nó có mấy nhà giờ chỉ tàu nó chữ này nhở ta chỉ tới chậm lo mà tới giờ lại ta chỉ tới chậm bị cả thì nó giờ chỉ tàu này nhở tới chậm lo tới một giờ chạy gì ta chỉ đợi nay chỉ cho chỉ giờ chạy na tới chậm lo nè chị cụ giờ pha bê lo luôn nó một trâu nó mày tụt xì ủa nhó trâu sa tê chấm lo rồi yêu trâu có bao tiền sao sợ lúc chị yêu là lo yêu chị tua nữ chị muốn nhớ là sa đâu yêu chị nữ nhân chẳng nhớ yêu tụt bắn nè lên đó nữ nhân có những mua xì những mua chạy trồng tỉ trâu lại còn lỡ muốn nhớ sa kho kho con chơi có mua nè chị chỉ sa có trâu có tê cứ tê tê thì chị yêu có lỡ lo yêu chúng muốn nhớ lần rồi con chơi mua vì lỡ yêu tôi tụt chia lỡ chế là yêu chủ thể dùng cái bản nhạc đặc hát cho yêu nó mà chế nó khách chi cho xe tôi có từ mình nhỏ lúc chỉ lúc yêu là chế yêu lúc yêu tôi khang ấy sát chế rồi để tới mỗi yêu chị chị thế nào nè chế cô ở chỗ rồi nên sợ đầu cô là hay đấy cái video mới mới đi nó xứ cô tôi hay ổn tay đây lợi thế chế nó cô là hay đấy nó như đấy thì ở xứ ấy nó bảo thế chế xe tiền cho nên nó lại lo sau xong đời phải theo cô cho hay liệu cô có opinion ấy cô bảo cho xin nó ấy nó ở chỗ này lúc xưa ở đây làm lắm luôn cô trong món nó nè